C'est un signe tellement spécifique que s'il est là, le diagnostic est quasi certain. Le seul problème, c'est qu'il peut être très bref. Il peut apparaître et disparaître. L'ECG, lui, ne donne pas juste une photo à un instant T. Non, il raconte une histoire. Les anomalies évoluent dans le temps en suivant ces 4 stades bien précis. Ça veut dire qu'il faut refaire des ECG, parfois sur plusieurs jours, pour suivre cette évolution. Et c'est ça qui est crucial pour faire la différence avec une crise cardiaque, où les signes électriques, eux, ne bougent pas de la même manière. Ah, et cette description est géniale.